Cześć, witajcie, jestem Bastianek Gaming w kolejnym odcinku z Heavy Raina na moim kanale. I w tym odcinku jesteśmy uwięzieni. Przepraszam, bo telefon do mnie dzwonił i musiałem skończyć odcinek, więc nie linczujcie mnie. Loren! Loren, obudź się! Loren! Musimy postać. O nie! Szyba. Weźmy sobie ten kawałek szkła i przednijmy to. Ale to jest ostre szkło. O chłopie, nie zrób sobie nic. Cholera jasna! Dobra. Już uwolnijmy Loren teraz. Ale nie! Loren! Loren! Loren, obudź się! Loren! Musimy ją uwolnić. Dobra, weźmy ją, uciekamy stąd. Z tego wariantu. Weź ją. Weź ją! Dobra, wziął ją. Nie wiem, jak grałem pierwszy raz, to on jej nie wziął. Więc ja tak chciałem teraz, żeby wziął tak dla uzmajcenia. Chciałem wrócić do pływania. Nie tak to sobie wyobrażam. Ha, dobrze. Masz tu może gdzieś samochód? Mój już można wypieprzyć na ślad. Pewnie, że mam. Co chcesz zrobić? Pójdę wyrównać rachunek. Chodź, zabiorę cię do domu. O Zamknij nie, drzwi i okna zemsta. i nie wpuszczaj nikogo poza mną. Jasne? Uważaj. Nie chcę cię stracić. Znowu on teraz będzie wyrównanie rachunku, czyli teraz będzie bitka jakaś. Kozak. Dobra, szybciej, ładuj się. Mnie denerwuje. Już nie chcę ładować, no. No nie machaj tak tą twarzą. No i dlatego zatrzymuję odcinki w takich momentach. No nie wierzę. Dobra, już. Z minut się wysztywało. O nie! Nie, nie rób tego! Ojej! Ale przepiękny gest naprawdę. O Jezu. Dobra. Jazda.
Cofnij się! Nie podchodź, bo strzelę! Stary kury. Proszę, nie... Twój syn Alek zabijał dzieciaki, prawda? To zabójca z origami. Nie! Jest niewinny! On Nie jest jest zabójcą! Nie jest! Pierdolony kłamca. Mów prawdę. Nie! Nie, proszę! Nie rób mi krzywdy! Ostatnia szansa. Nie wiem! Przysięgam! O niczym nie wiem! Stój! Błagam! Powiem wszystko. Gordy... Gordy lubił, żeby spełniać jego zachcianki. Chciał być taki jak zabójca z origami. Więc porwał dzieciaka i trochę za mocno go podtopił. To był wypadek. Głupi wypadek. Miało być na zabawy. Wszystko mi powiedział. Jak mówił, to płakał. Żałował, że tak się stało. No. Co by nie zrobił? Gordy... Gordy to mój syn. No wiem, no. Nikt nie będzie tęsknił Co? za chłopcem, którego zabił. Nikt nie będzie tęsknił. To przybłęda z ulicy jak reszta. Ty odrażający śmieciu. A co z Johnem Shepardem? Czemu zostawiasz kwiaty na jego Ja- grobie? Byłem szefem budowy, na której zginął. Czyli to nie zabójca. Nie potrafię zapomnieć. 30 lat zanoszę kwiaty na jego grób. John miał brata. I co z nim? Nie wiem. Chyba go adoptowano. Jego matka... Ona powinna wiedzieć. Nazywa się Ann. Ann Shepard. Co on za... Moje serce! Moje Ale serce! zawał. Szybko! Moje lekarstwa! A, w szufladzie, tam! Dobra, pomóżmy. Nie dam mu umrzeć, nawet jeśli na to zasługuje. Zasługuje oczywiście. Weź mu. Daj mu to lekarstwo. Się dusi. Zawał. Jeśli go zostawię, nie będę lepszy. Tam. Niech zdycha skurwiel. Dziękuję. Uratowałeś mi życie. Zaczynam żałować. Kurde, dobry ten detektyw. O nie! O nie! Jak to wygląda? Do widzenia. Tak samo ja się z wami żegnam z tego odcinka Heavy Rain. Do zobaczenia, cześć, siemanko, no i piątek.